היום צעדתי ברחובות פריז. Aujourd'hui, j'étais avec vous dans les rues de Paris, בשורה אחת עם מנהיגי העולם, en première ligne avec les leaders de ce monde, כדי לומר, די לטרור, הגיע הזמן להילחם יחד בטרור. pour dire stop à la terreur, il est temps de combattre ensemble contre la terreur. ובהזדמנות זאת, Et à cette occasion, אני מבקש je demande להצדיע לאנשי הביטחון של צרפת, de rendre hommage en particulier שפעלו באומץ לב ראוי לציון. aux forces de l'ordre de la République française qui ont œuvré avec un immense courage. וכן להביע Et je voudrais הערכה לאזרח של מאלי, dire mon admiration מוסלמי, et mes remerciements à un citoyen du Mali musulman שסייע להציל 7 יהודים. qui a aidé à sauver toute une famille juive, une partie de la communauté juive. אחיי ואחיותיי היקרים, Mes frères et sœurs, הגעתי לכאן מירושלים, בירת הנצח של ישראל, je suis arrivé de Jérusalem, la capitale éternelle et victorieuse de l'État d'Israël. הגעתי לכאן Je suis arrivé ici כדי לחלוק עמכם pour partager avec vous את הכאב la douleur על הירצחם של פרנסואה מישל, du meurtre de François Michel, של פיליפ, של יואב, של יוהן, שבגבורתו qui avec leur, parce que ce sont des héros, avec leur héroïsme, ניסה להציל את הנשק מידי המחבל il a essayé de prendre l'arme du terroriste ונפצע פצעי מוות. et il a été blessé, hélas, mortellement. זכרם של 4 אחינו הקדושים יהיה נצור בלב עמנו. La mémoire de ces 4 âmes saintes sera à jamais ancrée au fond de notre cœur et dans le cœur de notre peuple. לצערי עם ישראל חווה את הכאב הזה. Hélas, nous vivons depuis des années cette douleur. חווינו אותו פעמים רבות, Nous l'avons vécu de nombreuses fois כי אנחנו נלחמים בטרור שנים ארוכות. parce que ça fait des années que nous combattons le terrorisme. וכמו רבים בישראל, Et comme beaucoup en Israël, אני מכיר אישית je connais personnellement את פצעי הטרור les douleurs du terrorisme et les plaies du terrorisme וגם את ייסורי השכול. et les douleurs de la perte d'un être cher. כחייל אני נפצעתי במבצע לשחרור בני ערובה שנחטפו במטוס סבנה. Vous devez savoir que quand j'étais soldat, j'ai été blessé dans une opération dont le but était de libérer des otages dans un avion, l'avion de la Sabena à l'époque. אחי יוני זיכרונו לברכה Mon frère Yoni, que Dieu repose son âme, נפל במבצע חילוץ בני ערובה est mort alors qu'il était dans une opération pour sauver des otages שנחטפו במטוס אייר פרנס לאנטבה. lorsqu'un avion Air France a été détourné à Entebbe. לאורך השנים Et durant toutes ces années, מיטב בנינו ובנותינו les meilleurs de nos garçons et de nos filles, נספו בפיגועי טרור רבים, hélas, sont souvent morts, ont été assassinés dans des actes de terrorisme. ופאר לוחמינו נפלו בקרבות גבורה נגד הטרור, Et les meilleurs de nos soldats sont tombés dans des combats héroïques contre le terrorisme. כולל רק לאחרונה במבצע צוק איתן. Et encore tout récemment dans l'opération Plomb Turci. Tsuk Eitan. היום אנחנו מרכינים ראש
לזכר הקורבנות בפריז. Aujourd'hui, nous pensons très fortement à toutes ces victimes qui ont été assassinées à Paris. אבל כנציגי עם עתיק וגאה, Mais en tant que représentants d'un peuple ancien et fier, אנחנו ניצבים זקופי קומה אל מול הרשע, mais nous resterons כי droits יכול נוכל לו. dans nos bottes devant l'axe du mal. Jamais ils ne réussiront à nous vaincre. כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. Comme il est écrit dans les psaumes, dans la Torah, ça... Quelle est la traduction de la Torah? כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. Jamais plus nous toucherons, et plus on sera touchés, et plus nous serons encore plus forts lorsque nous les combattrons. כי הצדק והאמת Car la justice et la vérité איתנו. est avec nous. והנה האמת. Et voici la vérité. האויב של כולנו Notre cœur, à nous tous, הוא האסלאם הקיצוני. Oyev, pardon. Notre ennemi à tous est האויב l'islam. של כולנו הוא האסלאם הקיצוני. Notre ennemi commun est l'islam radical, extrémiste. לא האסלאם, לא סתם קיצונים, Pas l'islam normal, pas l'islam non extrémiste. האסלאם הקיצוני. Je parle de l'islamisme radical. Ça, c'est la vérité. Ça, c'est la réalité. ישראל ניצבת עם אירופה, ואירופה חייבת להתייצב עם ישראל. Israël est aujourd'hui aux côtés de l'Europe, mais je voudrais que l'Europe soit aussi aux côtés d'Israël. כפי שהעולם התרבותי מתייצב היום עם צרפת נגד הטרור, De la même façon que tout le monde de la culture civilisée est aujourd'hui en train de se lever contre le monde de l'obscurantisme et du terrorisme, כך עליו להתייצב עם ישראל נגד הטרור. il doit agir exactement de la même façon et d'être aux côtés d'Israël qui combat le terrorisme. זהו בדיוק אותו טרור. C'est exactement le même terrorisme. אלה שטבחו ביהודים בבית הכנסת בירושלים, Ceux qui ont égorgé et massacré des juifs dans une synagogue récemment à Jérusalem, ואלה שטבחו יהודים ועיתונאים בפריז, et ceux qui ont égorgé des juifs et des journalistes tout récemment aussi à Paris, שייכים לאותה תנועת טרור רצחנית. appartiennent au même mouvement mondial de terreur. צריך לגנות אותם באותה מידה, Il faut les condamner de la même façon, וצריך להילחם בהם et il באותה faut צורה. les combattre de la même façon. כל יהודי וכל יהודייה Tout juif, toute juive שירצו לעלות לישראל, qui souhaiteraient monter en Israël et émigrer en Israël, יתקבלו על ידינו בזרועות פתוחות seront accueillis ובלב חם וחפץ. avec les bras ouverts, avec toute notre chaleur. הם לא יגיעו למדינה זרה, Ils n'arriveront pas dans un pays étranger. הם יגיעו לארץ חמדת אבות, Ils arriveront dans le patrimoine ancestral de leur père. בעזרת השם. Avec l'aide de Dieu, הם יגיעו, ils וגם arriveront. רבים מכם תגיעו Et לבית של כולנו. un grand nombre de vous arriveront עם ישראל dans votre חי. maison. Am עם Israël. ישראל חי.